Nagaland mi pi te chu pa chat om le jing hi tu chung reviver a na chunga mi tam pi asanga sim jong hitalo a lakh valin Pathen awa chaiwa worship anei da no chun na saten mi tam pi ki khel na nei so in keima jing ta zong amuna thajo hi jong leng a video la ki man cha ka ve jen heti chun thagau mi li a pot living e halna dan le mi ten Pathen abut dan le ken Pathen ka but dan nangin Pathen na but dan mi Pathen ho dan le nang le ke Pathen ho dan chu ka te kan hi le kalai ana in na gel do khan det 30 ni khu a chu Billy Graham chapa Nagaland mi te in Pathen thu akiman cha dinga a ko hin friendling Graham chu ahin avisa ho abuizin India mi te in analut sa povin ahung thei ta po ni 1972 kumin apa Billy Graham jong Nagaland na Pathen thu akimang chen na satan anahungin hichelai chen revive alungin Pathen thu ami tam pin ke til kho na la pin tha na an nein ahile amain ahin to zomban achapa in building ahin tikit na ahin wang achapa wang city ding ham Pathen thilgon ti ding ham aphat che lama Pathen in ago nom ti ding ham ji in ama hong thei ta point Billy Graham Nagaland na ahunga chun mi as ati chun simzo lo simsan lo mi aki khomin Pathen thu angai ve achapa hong thei ta hi jong le tu chunga ama hiala ama hong thei ta hi jong le Naga mi ten alung nyaw povin 30 November ni kha Billy Graham chapa friendlin Graham chu vailhun nadinga iza kai gon tu sa hinunga ahung thei ta lo zin Naga mi te lung nyaw diu ham tin mi tampin agel laijin alung nyaw povini am ho akip tha parovin heji chu tha daina nei povin 2 to 4 December changya dingin revival crusade healing festival kiti khat jong am ho in ahin gong kitvin he cha chun Pathen thu se dinga nu pani ako bini worship jong nasata in a bolvin he cha chu apostle Ankit sajwan le PS Monica sajwan amani nu pa chu speaker ding ako bini anung zui alowal avel dunga mi ho akitho pidingen worship leader dinga mi tampi imin thangchi apan sawini music tumging thei saying thei aging thei chu Nagaland khosung chu that tu ako na that for changai chu hitia chu hong sila banga ho eujing ei Pathen awa achoi da no Pathen a ho da chu anna samo mongjing ei amho gel sang expect sang mi him atam za in asanga sim him ahita po in a lakh valin Pathen awa chai ta ni friendlin ama hung thailo mi tampi thadain te tivin thadai mala Pathen na to ji in Pathen apan ji in mihem a lakh nga valin gel phalo pen hiji Nagaland reviver healing festival ahin pan alavini Pathen awa chai da no Pathen a hol da no chu na satan ekitil kho sawe Nagaland khumi hi Nagaland hi mim hethei khat agam sunga jong newsa neu pena mi sang ta gim nei ta umna minim pen umna alin ta umna ala wala sana ho po ka ala hin lai do naumun hitia hi gam sumil thailo khat gam min thang khat choi Pathen a het dan jong zium lo hi ho in char so yong na satan thupi sawin amo in the low sang ho in phate sa phating pathe a Pathen houdin ti alung tupini numei pasal pastor ding in jong thet abol povin numei jong Pathen thu de bangin pastor din mun achangin Pathen thu hlang samin pasal jong chuti ma jan abol ni ahin e ho gam sunga wang numei ke thet na om na lai jani ki thet na nei povin numei ding in priority alenin pasal ding ayong chuti mai Pathen awa chena ke bul phuvin thildang sam Pathen agel hovin agam su kol ka ke tup chen achang win
agam sung akhang tawin agam sung kuima ot chapovin aum thewini kumtin hatina revival uma hi chayong chmi alak nga asanga simin programa zauna nei wa hin kho ki khela nei pastor min thang ta ta he thei ta ta in a hin vilwa hi chi a taw na man wa pathen wa chaila aman jewin aga cha modingin ani anin apung tul jingini pathen hete cha o pathen athona akile sa ngai loi tu chung revival hi alo pi be se jingin alo pi na lom min state stadium dimapul muna chun ana bolvin hi chi state jong chu stadium jong chu mi tampi aumjin aket zo ta point pastor pa le azinun jong na sata in hilong pumin pathin tho sin leader mi tampi jong pathin agyal do in milham avela amhom pathin agyal do win alak nga simla chon asanga semin Krista hinna ane wini Jesu Kristan ase juite keng asok pi bangin pastor teni nupan jong leader phabe pi amalanga si cho akeng asok akeng so ma akeng do ho zo seng Krista hinna ne win akhiu an long akipa na lom ni amani nupan long chunin pathen thu se hunin ana akhut bai amit so il bai ho jong asudam hunin ijini kwa chun ipakai Jesu le alen lai cho akigyal den mi tampin agyal den lungmin in pakai thilbol agyal den thagaw lama kipa ne amit li along ni hichila achu nang leke yong khat hi nam amuna chi zo te jong ni ana to be igyal do khaem pathina to be igyal do khaem worship la lakh sa ang koi ma chimti nei povin ka chole kala le koi man ati point nu nau chapang alin aneo te sigein pathen awa chaiwin van lama sang mi sing ku pathen awa chaiwin a phone tor so a devin a flash win hitichen lungna chim se ni pathen awa chaiwin pastor te ni nu pa lo hling akisama ma jing hunin lo hling akisama ma jing hunin Nagaland sunga hizong le hi van noin a hen mihem atam dan chuting ta le Nagaland hi van noin a heri van noya to se min thang pena ke biligramin aga chu lut sa khat chu kuiman asu min lawai igam suwa inam suwa pastor min thang ta taon ingwil kha tawen pastor holding a challenge lane ta mi pastor holding a challenge lane ta mi Billy Graham min thang pena ke he abana achapa ke abana tu a pastor teni nu pa ke adang dang yang sei zo lovin agam mu hi min vilna nei jing min pathen tu se da angai sang mi ngai sang thei gam hi nam ti pa question len ta ke do di no me pastor holding a challenge sum ji pi ham iti ala hen chiteni nu pa banga hi pathen tu ise ya le hiti hi ngai nei asa to a practical bol to to ase ko dingai pastor hello se ni a thalin le alo kila a khatve to area su aga vila pathin thu ga se ya he chong chim loi jing he ta bang hi kha wale I digyo mo se ding thagaw lama mit ha na lo ding koi ma cha thagawa mit ha na ipi thei lo di oi sumle paisa nga thagaw mang thai kho sa te I diu pa hi I pathem e di oi ki ham bol hote ka su pete ho ki ham bol hote igam sungwa o mi tam pin pathin thu a ane dan pathin thu a tu chung a ki vai po dan hi kitil khona ne ti e ho bik thu hil he mai buiwa nam sung thu buiwa gal tu la e hol e ki tha to wa thing noi sung noi po wa e buiwa ai la wala pastor ho po wan te la sa wa thu hil he mai buiwa gaw thu ai buiwa sum la sil sana dang kai buiwa hi ti hi jing lai ta ni khola phat ki chai ding mi tam pen pathen a kyola pa kai ta ki moto dinga lam to dinga ki go sa mi tam pe ki go zo etan nang le ke hi chai buina lai ding ham nang le ke hi chai buina lai ding ham pa so pi ta gyal hoite e gam sungwa mi a sanga chungnung lo khat be bol do ding thun sa dinga hi e ki go do hi mi gam sunga revival a thun le e gam sunga thun sa ngai
egam sunga lhun sa ute ibui nau hi ho hi nam sung sum la pai thu zat chum chum tu lai ta cookie society ibui nau jong hi unnecessary ngen ai wanga e ho in thupi a gyalwa a thupi ding pen pa ipakai jesu ipathinu hi igyal ho ta povin a hi chi chun midang pathin houdin to e ho pathin houdin a ki hi dan chu laina awmini me hilunga pathin awa cha alanga sim pathin awa cha hitaya e ho pi chu ho in jong kai ngap chalowa Christmas ding le na ho in hung kai hi chong chu an kong o de na hon kai akitam na lai ni po na rom ni mi ken yaw sa gamte mi a hin khobo thagaw hin khobo abui pi gam tai ka so pete ho to ni khon e hon atha ben gelo hite ngai to hite ka so pete ho pathin thwa ki man cha ho ha sa ni tampi am jong le khonunga a result hoi tun kha in nam sung buina hi akipona mo monge e buinaw hi buina the hi lo ha e bui si wa po na rom ai thagaw mang thai ding in boy uite thagaw mang thai bu do ni boy uite ke salal uite I hiu lon sa uite tu chung Nagaland Dimapur muna revival umachan pastor teninu pain mit cho elbai ho jong lam azor sen mit a ha sa onin mitam pi in ta sanalin ta anei be in sung ki to lo te in sung ki to din ka ta sanin do ma cha ki ka a ki boy ho jong o hin ho chom cha sunga ki ngai lu ding dan ho gyal do wintin nu pa ki ngai lu lo te ni yong ki ngai lu na gyal do te din ka ta sani ki mu hi jong le hagawa mit ha na anei wa ko na chu adin mundi chu sei the ki he ai pastor te ni chu hi the hen lang ani khoi ki zo be hen lang program ki mang na lai la tin thangai in anei we ni pathin thu hi koima be sen a thangai lo oi aman wang tu chung ki thangai na dan chun na satan e tong khani a video se ka vet wang kal thi alongin ala ka ngain kalagaw akipain igam su wa hitaba taletin o cha na tampi kanei ni heji a hin thagaw lama hal na dinga hin adia pastor ho ha cha ho pathina tong evangelist ho pathina tong a ki gyal ho thu hil hlema ipan pan sawin thu ta pang utin hita igam so reviver thun sa chi ding pathina tong a ki gyal ho jo se tha ben ikiti min challenge ikibol no ben hi tuni khoin po na ai la wale thanok pi na mi khan to dan bang e khang to te ti gyal na thagaw lama sunday a hi to hlana tu ni ko ai kitil khona ine hi in hiti achu e hon jong bui pi dinga lom lo bui pi sanga bui pi dinga lom pen ipakai jesu krista bui pi che dingin pakai min ikiti min hi